دعاك بها سيدنا هود عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إبراهيم عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا صالح عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يونس عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا أيوب عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يعقوب عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوسف عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا موسى عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا هارون عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعيب عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إسماعيل عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا داود عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا سليمان عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا زكريا عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يحيى عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا أرميا عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعياء عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إلياس عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا اليسع عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا ذو الكفل عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوشع عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا عيسى عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى جميع النبيين والمرسلين أن تصلي على سيدنا محمد نبيك عدد ما خلقته من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مدحية والجبال مرسية والبحار مجرأة والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مضحية والقمر مضيئا والكواكب مستنيرة، كنت حيث كنت لا يعلم أحد حيث كنت إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد عدد حلمك، وصل على سيدنا محمد عدد علمك، وصل على سيدنا محمد عدد كلماتك، وصل على سيدنا محمد عدد نعمتك، وصل على سيدنا محمد ملء سماواتك، وصل على سيدنا محمد ملء أرضك، وصل على سيدنا محمد ملء عرشك، وصل على سيدنا محمد زينة عرشك، وصل على سيدنا محمد عدد ما جرى به القلم في الكتاب، وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت في 7 سماواتك، وصل على سيدنا محمد عدد ما أنت خالق فيهن إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد كل قطرة قطرت من سماواتك إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد من يسبحك ويهللك ويكبرك ويعظمك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد أنفاسهم وألفاظهم، وصل على سيدنا محمد عدد كل نسمة خلقتها فيهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد السحاب الجارية، وصل على سيدنا محمد عدد الرياح الذارية من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما هبت عليه الرياح وحركته من الأغصان والأشجار والأوراق والثمار وجميع ما خلقت على أرضك وما بين سماواتك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد نجوم السماء من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد ملء أرضك مما حملت وأقلت من قدرتك. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما خلقت في 7 بحارك مما لا يعلم علمه إلا أنت وما أنت خالقه فيها إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ملء 7 بحارك، وصل على سيدنا محمد زنة 7 بحارك مما حملت وأقلت من قدرتك. اللهم صل على سيدنا محمد عدد أمواج بحارك من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم وصل على سيدنا محمد عدد الرمل والحصى في مستقر الأرضين وسهلها وجبالها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم وصل على سيدنا محمد عدد اضطراب المياه العذبة والملحة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقته على جديد أرضك في مستقر الأرضين شرقها وغربها سهلها وجبالها وأوديتها وطريقها وعامرها وغامرها إلى سائر ما خلقته عليها وما فيها ومدر وحجر من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد نبات الأرض من قبلتها وشرقها وغربها وسهلها وجبالها وأوديتها وأشجارها وثمارها وأوراقها وزروعها وجميع ما يخرج من نباتها وبركاتها من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة.
اللهم وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت من الجن والإنس والشياطين وما أنت خالقه منهم إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم وصل على سيدنا محمد عدد كل شعرة في أبدانهم وفي وجوههم وعلى رؤوسهم منذ خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم وصل على سيدنا محمد عدد خفقان الطير وطيران الجن والشياطين من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم وصل على سيدنا محمد عدد كل بهيمة خلقتها على جديد أرضك من صغير أو كبير في مشارق الأرض ومغاربها من إنسها وجنها ومما لا يعلم علمه إلا أنت من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم وصل على سيدنا محمد عدد خطاهم على وجه الأرض من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم وصل على سيدنا محمد عدد من يصلي عليه، وصل على سيدنا محمد عدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد عدد القطر والمطر والنبات، وصل على سيدنا محمد عدد كل شيء. اللهم وصل على سيدنا محمد في الليل إذا يغشى، وصل على سيدنا محمد في النهار إذا تجلى، وصل على سيدنا محمد في الآخرة والأولى، وصل على سيدنا محمد شابا زكيا، وصل على سيدنا محمد كهلا مرضيا، وصل على سيدنا محمد منذ كان في المهد صبيا، وصل على سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء. اللهم وأعط سيدنا محمدا المقام المحمود الذي وعدته، الذي إذا قال صدقته وإذا سأل أعطيته. اللهم وأعظم برهانه وشرف بنيانه وأبلج حجته وبين فضيلته. اللهم وتقبل شفاعته في أمته، واستعملنا بسنته، وتوفنا على ملته، واحشرنا في زمرته وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه، وأوردنا حوضه، واسقنا بكأسه، وانفعنا بمحبته، اللهم آمين. وأسألك بأسمائك التي دعوتك بها أن تصلي على سيدنا محمد عدد ما وصفت ومما لا يعلم علمه إلا أنت، أن ترحمني وتتوب علي وتعافيني من جميع البلاء والبلوى، وأن تغفر لي وترحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأن تغفر لعبدك المذنب الخاطئ الضعيف، وأن تتوب عليه إنك غفور رحيم. اللهم آمين يا رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ هذه الصلاة مرة واحدة كتب الله له ثواب حجة مقبولة وثواب من أعتق رقبة من ولد إسماعيل عليه السلام،
فيقول الله تعالى: يا ملائكتي هذا عبد من عبادي أكثر الصلاة على حبيبي محمد، فوعزتي وجلالي ووجودي ومجدي وارتفاعي لأعطينه بكل حرف صلى قصرا في الجنة، وليأتيني يوم القيامة تحت لواء الحمد نور وجهه كالقمر ليلة البدر وكفه في كف حبيبي محمد. هذا لمن قالها كل يوم جمعة له هذا الفضل، والله ذو الفضل العظيم. اللهم إني أسألك بحق ما حمل كرسيك من عظمتك وقدرتك وجلالك وبهائك وسلطانك، وبحق اسمك المخزون المكنون الذي سميت به نفسك وأنزلته في كتابك واستأثرت به في علم الغيب عندك، أن تصلي على سيدنا محمد عبدك ورسولك. وأسألك باسمك الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت. وأسألك باسمك الذي وضعته على الليل فأظلم، وعلى النهار فاستنار، وعلى السماوات فاستقلت، وعلى الأرض فاستقرت، وعلى الجبال فرست، وعلى الصعبة فذلت، وعلى ماء السماء فسكبت، وعلى ماء السحاب فأمطرت. وأسألك بما سألك به سيدنا محمد نبيك، وأسألك بما سألك به سيدنا آدم نبيك، وأسألك بما سألك به أنبياؤك ورسلك وملائكتك المقربون صلى الله عليهم أجمعين. وأسألك بما سألك به أهل طاعتك أجمعين، أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مطحية والجبال مرسية والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مضحية والقمر مضيئا والكواكب منيرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد علمك، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد حلمك، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أحصاه اللوح المحفوظ من علمك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما جرى به القلم في أم الكتاب عندك، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء سماواتك، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء أرضك، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء ما أنت خالقه من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد صفوف الملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتحميدهم وتمجيدهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد السحاب الجارية والرياح الذارية من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كل قطرة تقطر من سماواتك إلى أرضك وما تقطر إلى يوم القيامة.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما هبت الرياح وعدد ما تحركت الأشجار والأوراق والزروع وجميع ما خلقت في قرار الحفظ من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد القطر والمطر والنبات من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد النجوم في السماء من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت في بحارك السبعة مما لا يعلم علمه إلا أنت وما أنت خالقه إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الرمل والحصى في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما خلقت من الجن والإنس وما أنت خالقه إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد أنفاسهم وألفاظهم وألحاظهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد طيران الجن والملائكة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الطيور والهوام وعدد الوحوش والآكام في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد الأحياء والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يمشي على رجلين ومن يمشي على أربع من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد من صلى عليه من الجن والإنس والملائكة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد من لم يصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما يجب أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى شيء من الصلاة عليه. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأسألك اللهم بالأسماء التي دعاك بها سيدنا آدم عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا نوح عليه السلام،
وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا هود عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إبراهيم عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا صالح عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يونس عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا أيوب عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يعقوب عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوسف عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا موسى عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا هارون عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعيب عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إسماعيل عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا داود عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا سليمان عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا زكريا عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يحيى عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا أرميا عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا شعياء عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا إلياس عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا اليسع عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا ذو الكفل عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا يوشع عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا عيسى عليه السلام، وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى جميع النبيين والمرسلين أن تصلي على سيدنا محمد نبيك عدد ما خلقته من قبل أن تكون السماء مبنية والأرض مدحية والجبال مرسية والبحار مجرأة والعيون منفجرة والأنهار منهمرة والشمس مضحية والقمر مضيئا والكواكب مستنيرة، كنت حيث كنت لا يعلم أحد حيث كنت إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد عدد حلمك، وصل على سيدنا محمد عدد علمك، وصل على سيدنا محمد عدد كلماتك، وصل على سيدنا محمد عدد نعمتك، وصل على سيدنا محمد ملء سماواتك، وصل على سيدنا محمد ملء أرضك، وصل على سيدنا محمد ملء عرشك، وصل على سيدنا محمد زينة عرشك، وصل على سيدنا محمد عدد ما جرى به القلم في الكتاب، وصل على سيدنا محمد عدد ما خلقت في 7 سماواتك، وصل على سيدنا محمد عدد ما أنت خالق فيهن إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. اللهم صل على سيدنا محمد عدد كل قطرة قطرت من سماواتك إلى أرضك من يوم خلقت الدنيا.
Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin aziz, pak, münevver, mutahhar ruh şeriflerine servat şerifi getirenlerin ahir ve akıbetleri hayrola. Âl-i ezvacı tahiret evladı Resul-i Eshab efendilerimizin vesaire enbiya-i ve Resulü fihan hazıratın ervah şeriflerine Pirimiz Bilal Habeş radıyallahu anh Efendimizin, Şeyhimiz Sahib-ü Seyf Şeyh Abdülkerim el-Kıbrısel Rabbani Hazretlerinin ve alelhusus bu caminin bayinisi ve bugüne kadar içerisinden gelmiş geçmiş imam mezzin kaymlarının ve kahve-i ehli imanın ervahı için Allah rızası için El Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ale's-salâh. Hayya ale's-salâh. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahümme salli. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmedullah Teala ve nestağfiru ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne seyyidina Muhammedin abduhu ve habibuhu ve resuluhu sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ezvacihi ve ashabi tabi'i hurran raşidin mahadin. Min ba'di ve zemmeti ala tahkik hususan min rahmeti khulafa rasul ala tahkik umarel mu'minin Hazreti Ebu Bakr, Umar, Osman ve Ali ve ala bakir sahabe tabi'in ridvanullah Teala aleyhim ecmain. Ya eyyuhel mu'minul hazirun ittakullah Teala ve te'innallaha mellezine tekvellezine hum muhsinun. Elhamdülillahi rabbil alemin. Salatu ve selamu ala eşrafil enbiya ve murselin seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. All praises are due to Allah who has created everything from nothing. All praises are due to Allah who says in His holy words, Bismillahirrahmanirrahim. It is He who created you from dust, then from a drop of seed, then from a clot, then brings you out as a child. Then He orders that you reach full strength and afterwards you become old men, though some among you die before, and that you reach a specified time in order that you may learn wisdom. It is He who gives life and causes death. And when He decrees a matter, He says to it, Kun, be, and it is. Sadaqallahu azim. May all peace and blessings be upon the Sultan of creation, the Imam of the messengers, the Master of the first and the last, the beloved of the Lord of the two Easts and the two Wests, the grandfather of Hassan and Hussein, Sayyidina Muhammad ﷺ, and upon his noble family and blessed companions. May all peace and blessings be upon the four Khulafa Rashidin, Hazreti Abu Bakr Siddiq, Hazreti Umar al-Faruq, Hazreti Osman al-Ghani, and Hazreti Ali al-Murtaza, and all those who follow their way until the last day. Ya ayyuhal mu'minun, O believers, we are Allah's servants. He has created us. He has fashioned us out of nothing. He has given us life, and He has sent us to this world for His servanthood. We cannot escape that nature of our creation, which is to be a servant.
As our Sheikh Saib al-Saif Shabrukan Kabisya Rabbani Karazasir is saying, there are good servants and there are bad servants. It doesn't matter. Shaitan is a servant of Allah also. We cannot say in our prayers, remove this shaitan from this world. Can we make that prayer? No. Allah subhanahu wa ta'ala put shaitan. So shaitan is coming and whispering. Shaitan is not committing the wrongdoing. The man is the one who is doing it. Shaitan is doing his duty. Shaitan's job is to come and whisper wrong things to man, and if man follows, if he follows that wrong thing, he will become the tool of shaitan. And if he does the wrong thing, it is not shaitan but the man who is doing it. If the man is doing right and is following the order of his Lord and his Prophet, he becomes a tool of the Lord, Allah subhanahu wa ta'ala, and Allah does good through his hands. So within that condition of servanthood, Allah subhanahu wa ta'ala has given us free will to live either as good servants or bad servants. The bad servants, they become tools of shaitan and their ego. The good servants, they become tools of Allah and His Prophet, and it is through them that the divine will is done on the earth. So what is the distinction between the good servant and the bad servant? Sahib al-Saif is saying, the one who has good manners is entering to paradise. The one who doesn't have good manners are closing the paradise doors to themselves. It doesn't matter where you are sitting. You can be sitting in the masjid 24 hours. You can be sitting in the masjid 24 hours, but at the end of your time, shaitan puts the hook and pulls you out. You can be inside the dumpster all your life, but if you are always acting with good manners, then in the end, the awliya put the rope and pulls you out from that mess that you are in. Allah subhanahu wa ta'ala doesn't leave His good servants, the ones who have good manners, to suffer in the end at least. Good manners, adab. It is the foundation of everything. Without that, there can be no progress in this religion. Without manners, there can be no following the sunnah of Rasulullah alayhi wasallam. Without manners, our reading of Quran, our prayer, our fasting, our zakat, our hajj, all of it can easily be spoiled, corrupted by shaitan. Because manners is the essence of the religion. This is why Hazrat Hassan al-Basri radiallahu an said very simply, he who has no manners has no knowledge. He who has no patience has no deen. And he who has no taqwa has no closeness to Allah. So if we run after knowledge and amal and good deeds without the foundation of manners, one day we're going to fail. Because manners are dealing with the heart. Manners are dealing with the intention. Manners are dealing with making a man walk on the path of ihsan, of beauty. To act in every moment like he is in the presence of Allah subhanahu wa ta'ala. Manners is how a person can live according to the hadith. Actions are according to the intentions, and everyone will get what they intended. Manners purifies the intention, because in every moment the person with manners looks and thinks and evaluates, am I pleasing my Lord with this action or not? Which is why the Holy Prophet ﷺ said, perfect manner, perfect faith belongs to a believer with good manners. And this is why he ﷺ said, a believer with good manners and good character gets the same reward as the one who fasts and spends his night in prayer. Today's Muslims want to fix their problems. Today's Muslims want to recover the honor and the glory of Islam, but they are not interested in manners. In fact, they are interested in everything except for manners. They're interested in politics, in knowledge, in business, but not in manners. Because to gain good manners, to gain adab, a person has to first admit
that he does not have good manners. And he has to come to a person with good manners and submit and say, please teach me. So to enter into the dergah of adab, a person must first come with humility. But everything in today's society, everything in today's system, it is in reality against being humble and accepting a teacher. Today's Dajjalic system teaches everyone, you are the best. You don't need to change. You must have self-esteem. This is not the way of Islam. This is not the way of spirituality. This is not the way that our civilization and society has functioned for 1400 years. And because that basic foundation of adab has crumbled away, the whole world is in chaos. Just like Sultan al-Awliya, Shaykh Maulana Muhammad Nazim Adil al-Haqqani, Qaddasallahu Sir, is saying, all tarikats, their first instruction is adab yahu. They are reminded to have manners. The first thing we have lost is also manners. A nation's worth and value is known by how advanced are its manners, not with its richness, money, activities, and trade. With manners is man's value. And society's community, nation's values and reputations are known by the good manners they have. Sadly, we are known as Eastern people. But the Eastern people are those who teach good manners to the whole world. Europe has never been in the circle of adab, and it still isn't. All tarikats come originally to bring the nations, ummahs, communities, people to the circle of adab. Whatever greatness we see in our history as Muslims, it is based on adab. That circle of adab that Shaykh Maulana is speaking about, that is the refinement and the beauty that Islam brings to everything that it touches. Look at the seerah of the Holy Prophet ﷺ. He came to a backward and ignorant people who were engaged in the worst tyranny and cruelty, a nation that was burying its own daughters alive in the hot sands, a nation that was breaking the back of its slaves, a nation that was constantly warring and fighting and spilling blood without any reason, a nation that had forgotten about Allah and was instead worshipping false idols. Holy Prophet ﷺ came to teach them their humanity again. Holy Prophet came to teach them mercy again. Holy Prophet came to bring them into the circle of adab. Hazrat Ja'far ibn Abi Talib was explaining this to the Najashi of Abyssinia when he said, O king, we were ignorant people and we lived like wild animals. The strong amongst us lived by preying upon the weak. We obeyed no law and we acknowledged no authority save that of brute force. We worship idols made of stone or wood and we knew nothing of human dignity. And then Allah in His mercy sent to us His messenger who was himself one of us. We knew about his truthfulness and his integrity. His character was exemplary and he was the most well-born of the Arabs. He invited us towards the worship of one Allah and He forbade us to worship idols. He commanded us to tell the truth and to protect the weak, the poor, the humble, the widows and the orphans. He ordered us to show respect to women and never to slander them. We obeyed Him and followed His teachings. Most of the people in our country are still idol worshippers and they hated our conversion to the new faith which is called Islam. They began to persecute us and it was in order to escape from persecution by them that we sought and found sanctuary in your kingdom. This is the power of adab. This is the power of Islam. Look at what the adab of Islam did to every nation that it touched. Look at the Persians, at the Africans, at the Indians, at the Indonesians, at the Chinese. Look at the beauty and the lutuf that emerged from these nations once they were brought into the circle of adab. Look at the Turks. Before they entered into Islam, they were nomads. They believed in a God who lived in the sky. They believed
in spirituality, but they did not have any empire or civilization. After they accepted Islam, they built the greatest civilizations the world has ever seen. And the Holy Ottoman Empire, we see that they brought the highest level of civilization and sophistication and respect to the Holy Prophet ﷺ and to his Sunnah. Wherever Holy Prophet sat or walked or drank water, they built a dome there. Whatever they found that the Holy Prophet touched, from his clothes to his cane to his sword, they preserved it and honored it as their greatest treasure. The sultans put the peacock feather from the broom of the Rawza Sharif in their turbans to show that they are the servants of Rasulullah. They made the most elaborate and beautiful ceremonies to honor the Holy Prophet ﷺ, from the Mawlid to the Ragaib to Ramazan. And the Ottoman civilization showed honor and respect to the awliya-Allah. The Ottoman sultans, who were the rulers of East and West, showed themselves as servants to their sheikhs. The Ottomans showed the full moon of the splendor of Islam. For us to take even one step forward as an ummah, we must run to learn those manners and return to those manners. We must find the sahib of adab and ask them to teach us, and we must submit to those teachings. If we don't do that, then our prayer, our fasting, our working, it is all going to be for nothing. It will be spoiled by our bad manners and will lead us into more confusion. As our Shaykh is saying, all actions, all works, all prayers, all worshipping, all fasting, and everything that we are doing are to teach us to have good manners. A man who is going to enter into the palace, who is going to go next to a king, they take him and they train him first. They teach him how to have good manners. If he doesn't have good manners, then he cannot go there. It is impossible. The ones who are learning proper manners, they may stay there. They may reach to higher stations. We are going back to the kingdom from the dirtiness of this world. We have to go back to our kingdom. If we don't learn how to have good manners, then we cannot enter back into that kingdom. We cannot go back to our paradise. You must understand that good manners is what Allah subhanahu wa ta'ala has ordered us and what He has forbidden us from. We must carry those. Then a man may say, I have good manners. Otherwise, all teachings now in the East, West, North and South, they have failed. It has failed so badly that today the religious leaders are accepting man to man and woman to woman marriages. That's how ugly and that's how bad things became in the East and West, North and South. We must wake up to our own selves. We must hold on tightly to the teachings of the Holy Prophet ﷺ. You may not have seen so many things through the blessings of our Shaykh. Allah subhanahu wa ta'ala is making us to see and to say, don't look there. Don't look there. Don't do this. Don't do that. To teach you good manners. All these actions that we are doing around here, that we are trying to keep up with, is to learn to have good manners. We don't know how much time we have left in this world, and we must prepare every day for the hereafter. O believers, our hearts should be desiring Akhirat, not this dunya. And to return to Akhirat, to return to the king, to return to that sultan, we have to learn manners. Let us learn manners so that we can return to our home. We must sit with the people of manners. As Shaykh Maulana is saying, may we be with the ones who teach the adab of that sultan. Their association can make us like lions. Those accompanying donkeys become donkeys. One in the company of a lion becomes a lion. Ya Rabbi, keep us in the association of your lions. Amin. Astaghfirullah, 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 la ilaha illa wa atubu ilayh. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa hamdu shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa anta subhanaka. La ilaha illa anta subhanaka. La ilaha illa anta subhanaka.
Subhan kudusun Rabbina Rabbil Malaikati wa Ruh. Subhan kudusun Rabbina Rabbil Malaikati. Subhan kudusun Rabbina Rabbil. Inna dina indallahi al-Islam. Qam salat. Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel selah, hayya alel selah, hayya alel felah, hayya alel felah. Hadi kâme selâtu, hadi kâme selâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
رسولنا سيدنا مولانا محمد الصلوات استغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم الأموات لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم Zülcelal ve Kemal Sübhaneke Azim Subhanallah. Ala nimetil İslam ve şerefil iman daimen elhamdülillah. Teala şan ve la ilahe gayrallahu ekber. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanahu ve temasila la ilahe illallah ve vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyil vehhab. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Resulü ma unzile ileyhi min Rabbihim vel mu'minun. Kulun amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi la nufarriqu beyne ahadin min rusuli ve galu semina ve atana gufraneke rabbena ve ileykel masir. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha ma iktesebet. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأطعنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمنا بالله صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله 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 سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى
صل يا رب وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الكل الأجمعين والحمد لله رب العالمين على أشرف العالمين سيدنا محمد الصلوات على أفضل العالمين سيدنا محمد الصلوات على أكمل العالمين سيدنا محمد الصلوات صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسوله وجميع كلام محمد وعلى آل محمد عليه السلام ورحمة الله تعالى وبركاته رضي الله تبارك وتعالى عن سادنا أصحاب رسول الله أجمعين وعن تابعين بإحسان مجتهدين المتن والعلماء المتقين والأولياء الصالحين وإلى مشايخنا التركة النكشبندية العليا وقدس الله تعالى أرواحهم زكية من أمر الله تعالى باركة ورى الله تعالى بركاتهم وفيداتهم دائما والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. آمين. إلى شرفنا مصطفى. فاتحة. Biz Osmanlıyız. Biz Osmanlıyız. Pek şanlıyız. Pek şanlıyız. Tekbir. Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber. ولله الحمد. السلام عليكم. Juma Mubarak, inshallah. If there's anything you want to say, ask. We have the answers, we will give. Say something that is going to benefit you and others, or else keep silent. This is advice from the Holy Prophet, ﷺ. Inshallah, that way we keep ourselves in safety. Assalamu alaikum. Okay. Comfortable. Sit.
Islam, tariqat. Manners by itself is showing extreme shariat. Because the laws of manners now, it is more than the laws, the outer laws of Shariat. Certain things, so many things in Shariat, you cannot change, no? You cannot change. But everything in Shariat also, there are certain exceptions. But the exception is not the rule. It's just exceptions. But when it comes to adab, to manners, the exception is the rule. Because what may be the way to do it 1 minute, next minute it is gone. You cannot use the same thing. You understand? Manners is to know the wisdom now that you may have one action in two different application, let's say, but they are completely different. You see, Shariat is also saying, Prophet was saying, you don't blow at your hot food, no? You don't blow it. This is keeping the sunnah very highly. So not to eat things that are too hot or too cold, because it is not good for your body, not good for your spirit also. But everybody knows now, if you blow on the food, it becomes cool. But everybody also knows if I send you outside there, and it's winter time, when you get too cold, you put your hands in front of your mouth, and you blow it too. But it keeps you warm. It is the complete opposite. But everybody understands this. This is different. When you are together with the people who are going in and out, negotiating, understanding what is the intricacies of the adab, then you discover how beautiful everything is. Then you discover that the adab is much more beautiful and much more sophisticated way of Shariat. Because there are laws. There are still laws. If anything, with manners, the laws are even more strict, no? Correct? Yes. Yeah. With manners, the laws, and there is no, oh, I'm sorry. No, one time, you don't do it, out. Miss the boat. Goodbye, Charlie. But you're not going to understand adab, of course, if you're not going to, before you understand what is the Shariat that you have to carry. Adab is not according to your own feelings also. No, it's not. So, inshallah, may Allah make us to be people of good adab. May Allah make us to become people of beautiful adab. As Shaykh Effendi is saying in the khutbah, if we don't have that adab, we cannot return to our kingdom. Understand how heavy those words are. Because usually people are understanding, oh, to go to Jannah, they just go to Jannah. They do good things and then just enter into paradise. They can do anything that they want, fulfill all their desires again. But it has been described that the believing women, when they enter into paradise, they will become the queens to the huris. And now, how are we going to become king or the queen without understanding what is the manners? So, this is something that we should try to understand a little bit more. Like I said, adab is not just to speak nicely
to put your hand on your heart and then to walk backwards. It's not that also. Inshallah, when we are able to collect this beautiful adab, this will be our currency to enter into our kingdom. They are waiting for us. Allah forgive me, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Any questions anyone has? Shukr, alhamdulillah. No questions, this much is enough. We make a short Jummah today. May Allah open our way to reach to the next Jummah, to become better believers. May Allah forgive us and forgive those who have passed before us and those who are coming to make them better than us, inshallah. May Allah bless the Holy Prophet, والسلام, our grand Shaykh and our Shaykh, and keep us in the Sirat al-Mustaqim. Al-Fatiha. Allah. Amen. Assalamu alaikum. Okay. They have